Cześć, czołem wszystkim, witajcie. Dzisiaj postaram się Wam nakręcić krótki materiał, bo często w komentarzach, jak i w prywatnych wiadomościach pytacie się o hałas silnika, o hałas z łańcuszka rozrządu, jak go rozpoznać, jakie są symptomy uszkodzenia łańcuszka, czy wymieniać, czy nie wymieniać, czy można dalej tak jeździć, jakie są niebezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Także mam takie to auto dzisiaj na podnośniku z hałasującym łańcuszkiem rozrządu. No i postaram się Wam w tej części tego filmiku pokazać, jakie są objawy i symptomy. I teraz już Wam na wstępie mogę powiedzieć, że nie jeździć. Jeżeli macie jakikolwiek hałas silnika po odpaleniu, czy to będzie sekundę, 2, 5 czy 10, nie jeździcie takim samochodem, bo naprawa później, jeżeli dojdzie do uszkodzenia silnika, to będą astronomiczne kwoty, a w tej chwili wymiana tego łańcuszka jest powiedzmy 1/10 naprawy całego silnika, jaka później będzie Was czekała. Także jeżeli jakikolwiek objaw jest, że usłyszycie grzechotanie z łańcuszka, czy to na zimnym, czy to na ciepłym silniku, jeżeli nawet one znika po 2, 4, 5 sekundach, i tak naprawcie ten silnik, tak? Nie czekajcie. No bo nie warto, tak? To już nie jeden silnik był taki właśnie przyciągnięty na pomocy drogowej, że po prostu ktoś se czekał i nie doczekał. Ten akurat tutaj też przyjechał na pomocy drogowej, ale jeszcze silnik jest, chodzi. A łańcuszek nie przeskoczył. Mam nadzieję, że za chwilę jak będę Wam prezentował, to też nie przeskoczy, bo sobie tylko kłopotów narobię. Aczkolwiek no, przed chwilą nim wjechałem na podnośnik i nie było problemu. No dobra, kochani, autko już trochę stoi na podnośniku, jakieś 10 minut. Także pewnie olej spłynął, będzie miał spłynąć i pewnie łańcuszek znowu nam zagra ładnie przy odpaleniu przez parę pierwszych sekund. Z doświadczenia, dlaczego tak się dzieje, jeszcze mogę Wam podpowiedzieć. Nie wiem, jak to jest z tym rozciągającym się łańcuszkiem, czy to jest legenda, czy nie. Musiałbym to faktycznie wyjąć, nowy z pudełka i ten, który tu wyjmę, i zmierzyć faktycznie jakimś sposobem, czy on się rozciągnął, czy nie. Ale na pewno jest wina napinacza tego łańcuszka. Napinacz jest sprężynowy i hydrauliczny, tak jakby 2 w 1, i on ma za zadanie napinać nam ten łańcuszek. Zanim się olej napompuje, ta sprężyna ma na tyle napiąć, żeby łańcuszek nam nie grzechotał. Później jak silnik już jest odpalony, ciśnienie oleju wzrasta, to ten olej jeszcze dociska nam napinacz. Napinacz dociska ślizg, ślizg dociska łańcuszek, tak? No niestety w tym silniku to nie chce tak działać. Oni już to zmodyfikowali, są wersje silnika po prostu bardziej zmodyfikowane, że już nie ma tego problemu. To jest gdzieś tu na tej naklejce i druga gdzieś powinna być na silniku. Jaka jest wersja silnika, jaka jest wersja łańcuszka, czy z Mladej Bolesław, czy tam skądś indziej, już nawet nie pamiętam tego dokładnie. Bynajmniej dobra, starczy gadania, starczy teorii. Będziemy zaraz sprawdzać, jak to wszystko no tutaj zagra ładnie. A może i nie zagra, zobaczymy. Ok, kochani, słyszeliście piękny przykład zużytego łańcuszka rozrządu i napinacza hydraulicznego. Króciutko to brzmiało, bo wjeżdżałem tym autem na podnośnik, także tam w miarę się to ciśnienie oleju podpompowało i napięło to wszystko. Aczkolwiek na parkingu, na przykład po nocy, to będziecie mieli jakieś 5-6 sekund tutaj było takiego ciągłego hałasu i dopiero olej się podpompował. No i się wszystko uciszyło, ale mówię, nie czekamy z tym, bo jak przeskoczy, stukną w tłoki, w zawory, to albo się skończy na uszkodzeniu zaworów, albo się skończy na uszkodzeniu tłoka, korbowodów, bo niestety, ale te silniki robione są z plastiku i tak, to nie wiem, kiedyś w Polonezie walnął tłok, zawory, to się wymieniło zawór, dotarło i silnik dalej jeździł. Tutaj z doświadczenia wiem, że stuknie sobie tłok w zawór, no i się korbowód wygnie. Jest cały silnik do roboty, tak? Także nie czekajmy, tylko wymieniajmy. Dobra, ja to biorę się za rozbieranie tego wszystkiego. Powyciągam to wszystko, pokażę Wam jak, co i gdzie w następnej części. A po prostu ten filmik jest tylko dla
teorii, żeby wam pokazać, żebyście już nie pytali się w komentarzach, jakie są objawy, co, jak i dlaczego, czy robić, czy nie robić. Dobra. Piszcie w komentarzach jakieś pytania, jak macie. No i łapki w górę. Do następnej części.